La verdad que el formato grande siempre apetece, porque una fotografía, una imagen, cuando la pones en grande es cuando de verdad aparece la belleza, ¿no? Que lo del camión era una cosa que era muy morbosa porque es el formato más grande que he trabajado también. El contexto va a ser distinto a cada persona que se lo encuentre. Hemos elegido la imagen de dos edificios, bueno, uno de Nueva York, de Le Corbusier, y otra de México, del DF, del barrio de Coyoacán. Y nos gustaba también la idea de hablar el movimiento tanto en el espacio del camión como en la idea de que normalmente, antiguamente, teníamos un sitio estable y ahora estamos moviendo de un sitio para otro.